Aphrangsi media akorte atum aphan nelitum Bokajan LAC mate APHLC ahin pen nanglitum aphan kepha ateng pen kevang apot nanglitum aphan kardom pi pajirlo, kardom. Pini nelitum along do akehai Pranjal Kro, alangli Bokajan LAC along, APHLC along, alangli non mat secretary lo, general secretary lo, lapen itum along dothulang akehai Bongpo Kathar, alangli Bokajan LAC along in charge lo, non mat, lapen neli Samson Teron, Bokajan LAC along president lo, lapen nelitum along women atum ta do, lapen CC along kethe keding atum ta do. Lasi aphrangsi nelitum pini pherangke atum aphan nangkephan nangkok alamthe ke lapu henlo. Kedamtang arni ASDC Youth Front lapen lason thakthaksi pini hetame BJP atum Team Karbi Anglong atum lapusonsi misunderstanding mate hala constitution along kopisi ketok ma hala abang chinidamdedet pen ajok nelitum APHLC akehai Sar J I Kathar aphan karbok alamthe aputhaksi nelitum lamvoi piponji. Aphrangsi abangke parnisi hetjong la ASDC Youth Front atum APHLC amephi kailo. Lasi laso aputhak alangtum kekaipon alamthe abangke lahenlo je refugee mate la Kuki akhei atum aphan ladak APHLC atum ke dimklong pekpon nangji, bap latum ke pekpondetpo pusi nelitum aphan akoi nangkipi. Lasi sar statement nanglitum lang pamete theklongji haladak kopisi itum APHLC a president akehai Sar J I Kathar kaningje ma. Alangli kaningje abangke lahenlo, jongsi influx do tahai mene, ba avedet tahai mene, Manipur pen. Lasi alang kaningje abangke lahenlo je pangthek nangpo, hang-et nangpo, relief camp along bi nangpo, laso relief camp along bi pen aphi situation ingsamlo pute latum aphan deport nangji, mane toithu nangpo. Lasi lake akeme ma kaheno rat atum chini nangji. Lasi nelitum ahin pen abangke lake mesen pusi nelitum pudam athema non jongsi relief camp along bibe pulo tangte, chihijik jam pulo tangte, konat natong latum kedo-i ne, konat natong chepechong-i ne lake ilitum identify un-edetpo, ba chininedetji. Lasi lake APHLC aphan akoi kipi jongjong pusi ASDC Youth Front atum aphan tame nelitum pulo, lapen alangtum lason amephi kekai ke nelitum APHLC pen e-condemn lo. Athe nelitum APHLC asong pen ke komantu ne seta non kedamtang an abangke nelitum komane aphan amephi tame kai kepinlang. Lasi alangtum abang chini nangji, alangtum abang hala statement kopima kipi halaso atengsi alangtum chini nangji pulo. Non abangke issue ave ongsi APHLC atum aphan kebok bor-i lasonsi kedamlo. Lasi alangtum kevangjilang arni abangke lason klemkledet nangji, lapen lason klemlo pulo tangte amethang atumsi kilu ba kethekthe pu amethang atumsi kechepaklang ason mandetpo. Lapen nelitum a statement pen klardak pen ke lahenlo, la relief camp along konat pen chihijik jam atum aphan jongsi bi-etlo pulo tangte itum pangthekthekpo, lapen pangthekdet aphi lote ilitum safely amethang konat ma kevang hadak ilitum deport longpo, toi longpo. Lahenlo law ateng penta ingsamjin pen nai, ketheng chok pen kalite nai. Nelitum kachesong ta lapulo, ingsamjin pensi nelitum chesonglo, lapen non lapu-an stage nanglelo. Lalo, ASDC Youth Front atum aphan lapen Karbi Anglong arat atum aphan nelitum ahin pen lamthe paklarpon ke lahenlo, nelitum aphan nangkarbok ke lahenlo, dimklong pekpon nangji, ba pekpondetpo pusi APHLC atum aphan ke kebok sitame abinong ke kali. Manghu nangne rat atum abang lake kali. Relief camp pulote temporary ahormu lake. Alomso aphan. Ron pipine kacharvo dokoklo pute alomso kepesang aphan. Laso aphi lote bang methang methang hem arit chedam nangpo. Lahenlo. Lapen number hini abangke lahenlo. Pini het jong BJP mate Team Karbi Anglong kangvaipon a leader atum non het jong lang press meet kedo akehai Selawor Bey kaningje. Je tribal area pu apot Karbi Anglong ke isi Karbi Anglong kali pusi ako kaningje thu labangke. Tribal area pu pudet puyo. Akehai Sar J I Kathar aphan. Lasi alangliphan neli kipu kangtung abangke alangli arta duraklo mene lapen party along tame senior olo tahai. Seta alang constitution abang langdam nangji ma pusi neli kachinidam. Athe paragraph 20 ateng, Sixth Schedule ateng pulo tangte, haladak ke tribal area pusi toklo. Tribal area pulo tangte ilitum a-area aphan det kali kepudam ke. La non Sixth Schedule pen kepangni a-state an lapen including non la North East an abangke tribal area pusi hok pondet. Ante laso tribal area pu ilitum asar J I Kathar ka-explain rat aphan kethan ke kaheno ma lake. Ba a-nomenclature lardetji ma Karbi Anglong pu. Lake larlelo mati. Haladak a-district amen do pu. Lasi kemanghu damne alam si avelo. Lapen Silawar Bey pu amonit asonson ke hedi debate along vang nangne pu. Nelitum pachu panel discussion along phalo, alangliphan isi question arjulo. Je Autonomous State sengite Sixth Schedule paragraph 20 ateng pen nangji ma nangne. Lapen Autonomous State pen Sixth Schedule Article 244A pen paragraph 20 Sixth Schedule kachepho do ma ave pu ma hedi amethang a-statement nangpi thekthedet, a-reply nangpi thekthedet. Pulo tangte ladak le chinino laso amit kopansi kethek ma. Personal kaitek pu aphan kali, seta non lam soi chet mati di. Lasi nelitum abangke rat aphan klardak nangji. Ahok alam si than nangji. Lasi paragraph 20 ateng pulo tangte ilitum Autonomous State le seng seta laso paragraph 20 athak Sixth Schedule athaksi parjap nangpo. Lalo pulo tangte ilitum a-protection ilitum doverpo. Lapen sonthom kepachini kangtung abangke, rat atum aphan kethan kangtung abangke, Sixth Schedule ke non komane atum ke, a-leader atum ke bi-ong lang, komane ke kecho ahormu si kitin, komane kopine pu ahormu si kitin bomlang seta la kali. Sixth Schedule ke isi protection aphan, isi keraikom aphan, ilitum Hemprek le longlok pusitame la Sixth Schedule ke ilitum along dobom nangpo lake. Non arnisi het nelitum 75th years la Foundation Day. Laso amen pen, Council Foundation Day amen pen seminar phalo hadak nelitum JNU, Delhi pen Jawaharlal Nehru University pen Doctor P Lama nangchetongdunlo, resource person, lapen Mizoram University pen Dongel nangchetongdunlo. Lason nangthaksi Assam University pen ta Vice Chancellor, lason thekser thekser atum nangchetongdunlo, lapen different different scholars, lapen PhD, lapen professors atum nangchetongdunlo. Lasi hadak tame klardak pen pulo, nelitum jongjong pu kalilo, bang thekser thekser atumsi pulo. Lapen P Lama mata pulo, lapen Dongel mata pulo. Dongel amethang ke lasi hadak constitution alang ta thekser abang pusi hadak pulo, je Sixth Schedule ke lake inclusive kali. Inclusive mane partly kali. It is an exclusive rights for hill tribes pusi alang pu. Mane lake komane akeche aphansi nangcho-endun chomoho pu apharman kipiponji avelo dak ke. Exclusive mane ilitum aphansi pangrumvetlo, borvetlo, ilitum inglong arat aphansi panong pilo pusi alangli tame haladak lamthe chepaklang ponlo. Lapen alang non mata Mizoram along ke amethang arong along abangke rong ta rong asar, lapen isi drafting committee along alangli non mat haladak ta isi important a-role play dunbom. Lasonsi Professor P Lama ta puthulo, la Sixth Schedule ke ahoklo, lake inglong aso atum aphan keraikom arong lo pusi alangli tame paklang ponlo. Lasi lason nangthaksi ako Kashmir pen ta vanglo, Sonam Wangchuk tame vanglo, alangtum Article 370 piphukdak aphi protection avedetlo, non latum ta Sixth Schedule si nangkehang dunlo. Lasi 3 lakh sosi latum a-population do. Lasi non abangke kaprek kaprek kethek ser thekser atum tame lasonsi study lo purlo, amatsi non chinilo. Lasi komane abangke sar si kethan apot, kelang selet apot a-issue kepabon thap tahai, tame ilitum rat atum abang chini nangji je ilitum Sixth Schedule henlo ilitum aphan keraikom aron lo, lapen Hemprek longdet aphi seta itum varnolo. Lasi non ilitum kepaklar kangtung abangke lahenlo, rat punon lapen organization along klembom dambom atum songjapo songjapi atum an tame party ke kaprek kaprek tahai, seta aron ke isivetji itum constitution ke. Nang party hala keklemdun pu amatsi itum constitution mesen keklem along tame heno pu abangke itum chokchedetji. Lasi la rat atum kemanghuhedetji aphansi nelitum pulo, lasi APHLC asong pen abangke komane refugee atum aphan longle kepekponji puke nelitum jongsi seta mangponpe, mathaponpe, seta ingsamjin pensi itum klem nangji. Karplung pu alamthe abang pilo pon te dak ke lake it's a derogatory word pule itum pudam dena. Kimi-o ahormu kalidetlo. Kiplung pute ketheng kechok lason violence ason dokok. Ason, lasi labang en-edet nangji, ingsamjin pen itum toi nangji. Lalo lapen Mohet jong tribal area ke, o Karbi Anglong ke tribal area pu kipu apotsi jasemet Silavar Bey atum aning kithi. Lasi aning thithe aphrang nelitum puji pu abangke books si puri tha, constitution langnon, laso aphi le debate vang. Lapen mentusi debate nangkehang ma lake APHLC pen kaita nelitum ready lo. Lasi rat atum abang manghumhedet nangji, nelitum ahok alam si non kecheng pen thanbom lapen non anta thanbom lang. Lahelo nelitum pen abangke. Tang 25 arni, ilitum dak Bokajan LA angkang arlo APHLC amei nelitum pedo-iklo, la 25 arni. Lasi inglong aso arat atum, ilitum Karbi Anglong nangkedodun akhei tin do-o, Rengma do, Naga do, Boro Kachari do, Dimasa Kachari do, lapen Kuki do, lapen inglong aso akhei tin Karbi Anglong arlo atum, Karbi Anglong arlo nangkedodun atum ilitum along do-o. Seta nelitum dak APHLC ahin pen kachesong lapen APHLC labangso akematha ke ilitum autonomous state le hang seta ilitum kadokave pen la-an inglong aso an cherap-et lote, inglong aso akhei an chelang rap-et lo tangte autonomous state kehang ta joike pusi nelitum labangso akemang do. Lasi 25 arni nelitum hadak pedolo, Hidipi along, la ke Pathu along klam alongsi pedolo. Lapen Naga tribe atum ta nangjoin dunlo APHLC along. Lotha dolo, Angami dolo, Rengma dolo, lapen hala Sema atum dolo, lapen bibhinno akhei atum Naga atum ta tribe do-o seta nangjoin dunlo APHLC along la Nagaland border kedo atum. Hala Nagaland border la Langroiso, hala ahoi lo, hala Bali, kene lo, Nagaland border lo, hala kikoi hala Singkiling arong lo, Taro arong lo, labangso pen hala Boloram Teron arong lo, laso along ke Naga pen lapen Karbi atum pen dorap sai lo. Lapen latum pusi chotiki chobong hoi bomsi dobomlo. Sitame alangtum kedo ajir dingklui lo Naga atum ta. Dak kedo ajir dingklui lo, apiso aso dolo, aphi aphu atum, hako pen ta latum dak kedo atum. Lasi latum mathalo, itum inglong aso APHLC ke kejapon mesen apot itum hadak le chingrumdun rong na. Lasi itum ta refugee ke kalidet apot, aphrang pen ta daksi itum dodunbomlo, ajir dingklui lo. Lapu laso along le join nang pusi halatum nangjoin dunlo. Lapen alangtum BJP along ta dunlo, Congress a-party along ta dunlo, latum alangtum kechak damdam do. Patta nangpipo, patta kiyo pen nangraonpo, election ahut lote latum aphan lasonsi campaign dambom. Lasi halatum ta biswas lo, je netum ta kedo ajir dingklui lo apot, patta lahai ke dorkar do, lapen sakuri, job lahai ta netum adorkar do apot pusi BJP along ta latum dunbomlo, seta aphi ke latum dundet aphi, election judet aphi lote latum hadak humri damde la BJP atum ta. Jo lapuson. Ako ladetlo, Congress atum ta lason dambom vangbom ta aningkanvang dam seta, abatai tin election seta lasonsi latum ke chobai dambomlo. Lasi halatum abidi jutlo, lasi netum ke refugee ke kalidet apot, hala Bangladesh pen kevang Bengali atum aphan le longle apatta kipi. Bihar pen kevang refugee atum le longle apatta kipi. Netum puruk pen dak kedo atum, a-Naga atum, ajir dingklui pen dak netum ta piso iso dolo. Dak pensi netum chepethelo, seta netum aphan longle apatta ta nepi ponpe. Lasi netum ta longle apatta ke dorkar apot, lasi nangtum aphan APHLC alongsi nangjukdunpo pusi latum 25 arni vang. Sitame la non la haladak Manipur atum along ron dolo, Meitei pen latum kedo, latum ron kepachipi komatlo? BJP atum si ron kepachipi mate lake ante. Akaprek atum kali ke lake. Komatsi kepisunglo dak? Ha? Tribal hian si pachichok pai theng bo halatum. Karbi Anglong ta dhui si isi ke Kuki pen Karbi nangpachibhonglo bo. Lapen hala Kosari pen Dimasa ta, Kosari pen hala Karbi ta nangpachibhonglo ke ante. Rengma pen Karbi nangpachibhonglo te, komatlo nangpachibhong ante lake? ASDC atum kalima. Lapen ahut si Kuki atum pen Regional Council nangpipo pa, lo kechetok ke alangtum si kechetok lake. Ha? Ante nelitum ke halaso ke nelitum APHLC ke amahang nangpathekthelang. Pindam APHLC atum kejapon mesen amat, alangtum nangber hurhur, lapu ekdom lapu nangjasi dun hurhur ta ke chokche dei lake. Nelitum APHLC atum keklem ke lake kengset si klem lake nelitum. Bidu aphan ta nelitum effigy burning klemkle. Bidu aphan ta hem nami kaike. Bidu aphan nelitum chokche. Bidu aphan thengthe. Lasi ASDC aphan neli puji, ahokpet neli puji lahelo. Ki lason kachibhong kachichok lapen Karbi aphan kachipinrem abang ington thek nangpo. Aphrang damtang damtanglo, non aphi klemre noi. Lahelo neli kipu dam abang ke. La-ansi neli lam ke. Lalo la, lasi lastly nelitum kachiningri abang ke lahenlo. We the APHLC support non-violence. So we request all the tribes people to be come into one platform and then let us do the right thing at the right track. Nelitum kipu abang ke lahenlo, provision aphrang pen nangkedodun tangdet, itum district council longle aphrang pen nangkedodun tangdet ba itum district longle aphrang pen nangkedodun tang atum aphan ke itum ke a provision masi dokokpo lake, kephlung ke lake itum si chokchelo. Lalo itum chini nangji abang ke. Lasi itum abang lake refugee aphan itum chak nangji pu ke kali lake. Itum laso statement abang ke itum accept se, lapen labang ke baseless statement pusi itum pupo, angkur aphelong avi a statement pusi itum ASDC mane pupo. Lahenlo lasi non abang ke kopi apotsi itum aphan rat atum manghu nangne, rat atum ning bidet tahai. Kopi apotsi APHLC atum aphan langselet varetlo pulo tangte, APHLC is becoming, ne, higher and higher, itum chingthur bomlo, growth bomlo, monit atum vang bomlo, ahok keklem, akam keklem chini bomlo. Amatsi la political benefits, a mileage mane la amethang apok aphan pu chemathalok atum abang ke nelitum aphan nanglangdun seletlo. Lasi itum manghu nangne, itum bang amethang apok chemathalok atum abang ke statement apitha pipri he, sitame nelitum APHLC pen ke pini arni tame nelitum rat aphan misguide ke japon tabaret puta nelitum aphan nangpune, nelitum ahokpet si arjap thiplang. Lapen non kevangjilang tame APHLC aphansi ongdung arat atum ke aning chethelo, kaprek kaprek a tribe atum aphan tame. Athema itum kachebhong kachechok pen itum jason tame kechuni kali. La ingtang ui atum ke dia quality kave atum lo lake leader atum ke. Pilo pu thur urti hedi. Jakong pen thurham urti ke lake, mo ta chemathanon, leader atum ke, lason ke a quality kave atum lo lake. Lam chedanpo undunde, debate po undunde, monit toipo patheng dampo, lake isi kefit, mane kechoklim a leader pu itum pu un-e. Lasi lason abang charliledet ni, itum APHLC ke lake, we never accept such type of arrogant leaders. Ani chepathekkok leader kechetheng chechok atum aphan ke itum accept se, nelitum ke peaceful si kedam, ingsamjin pensi nelitum ke ajat sona chesongpo. Government aphan le chesongji, central government aphan le chesongji, state government aphan le chesong.